wizili ukuziyika longa mundonga yayi yambanza Congo. Yaya Mbemba nous avait vu sur internet, elle nous suivait depuis pas mal de temps. Elle m'avait appelé et elle est restée pendant un moment. Comme c'est une étudiante, elle n'avait pas le temps de suivre comme il faut. Et Yaya Mbemba, ils attendaient là, beaucoup parce qu'elle avait des examens. Ici la Congo, Yaya Mbemba mpe mwetete wenandi bingi bieko kamona kaka wonga kamonanga bonso beto ba bonso no butakatika munzina ya wi. Quand on voit des choses, on voit des ombres, on voit des choses. Des fois on se pose des questions. Est-ce que je deviens pas folle? Qu'est-ce qui se passe? Donc Yaya Mbemba, Bobo bukabaki dintangu teleti a examen juwidi meno bunku bamane mukota muri bundu ya bandongo diawo Yaya Mbemba Bobo ikimbangi gekata mukujika ndonga na mukimfuka kaba yaya na muri bundu ya bandongo mfumu nko yilukanda wakasata bantu kumatube na kwiza bantu babingi batama kwiza kumatu kazabe no kubabwana babu babatiki katore azaba ko mutaketi bwana kanda ya uji ya bala bayenda bishikongo bayenda kuna onti uyu ni Yaya Mbemba una Yaya Mbemba nunguti ni mumpanga ke kapota ni shosho ke ka tula mulaka bonso ndo bayiba minisa tata mfumu mbo kwa kaka mfumu mbanza una twele mama Mbemba mushi kaunga mwana muvimba ntekolo mushi ndamba tekolo mushi mvimba kini kingunza kyambanza Kongo kyasambila bankaka zetu kyasambila batata bwela mwanda kyasambila batata kasola kyasambila bamama Mvita Kimba kyasambila batata Mbumba kyasambila batata Kimbangu kyasambila batata Mhaji kyasambila batata Toko kyasambila batata Mananga Bula kyasambila batata Matswa kyasambila ntumwa za zonso no zambanza Kongo kyasambila kingunza kikula mbanza Kongo kingunza kikula bena Kongo kingunza kiyala mbanza Kongo minami ya tengo minami ya tsunama mazulu mina miatambula bakulutu nazintumwa mi batambula mukimpeve Kongo ja solo Kongo ja tumbu mbanza Kongo ya balabani mintiku miatu kan jeka nini mitiku miatu kan njeka kota miatona ma munchimani bitono bya chia twa mpeve ya longo na bakulamyo na kelamyo kwele mvu kuvutukizi mvu ye ntangu kaimani kingunza nkendi kingunza nkengi kingunza kikuti kingunza ngunza kaitsamu na kamenga ko ngunza mpeve na tebu kota kivukisi nzambi wa bonga wasa enka sukulu kansai ko ta bonso Yaya Mbemba una vovele mazono tamokene bobwingi pe ntida yawi ntida Kongo ntida ya kimpeve kya Kongo ntida ya Kongo bungunza mampungu bala babingi tatula bidimbu bwaubu zu ya mazinga mulolo dibatikili mutela masabena Kongo ba bonso no bonso butulombelanga umwaumu makongo kavumbula bena Kongo ba bonso no bakasiwa dimbu ngubasonga nzila
beto ni bisi Kongo betu foti sarila kaka mu Kongo matondo ya mbemba mubyo bya tulama mpungu mungeye buna muntangu za uzi kotele munzila ya pimpeve kengela byo ngunza tena na michelo na michiku na melo na mavanga mamonso no mana kuvanguleke mazono buna kengelela nyame soni voko na diambu fuwa yuvulanga voko na diambu tina kande bamama mumbena ekaba yulaka kompe ko bamama babonso no mubungu tima kaka mansweki mamuntu mabaka buna mjojo beto kingunza mansweki bonso bolitanga mfumpu ko yokanda il y a le degré supérieur du secret dans le kingunza buna tuele tuzulumbangi vantotombangi kuzulumbangi rantutumbangi kanyi kama kuzulumbangi rantutumbangi kanyi kama kuzulumbangi rantutumbangi kanyi kama ya mbemba babulekele minu mukota muri bundu ya bandongo ya bankaka ngeta lekele minu mukota muri bundu ya bankaka musarela mukingunza ngeta lekele minu mukota mukingunza musarila mukimpeve kya Kongo ngeta kamsaiko Msai. yeseko Kese. eni kungungizi sobi sobi Muleta kimbange, muleta tata. Muleta kimbange, muleta tata. Muleta kimbange, muleta tata. Eka, bonso banan silulu za kingunza mama mbemba tala
tata ya kimpeve ou bien nguri ya kimpeve wasolele una telele mkuu. Oui. Mosikwa. Mosikwa. C'est pas grave, hein, tu pourras consulter l'autre. Qui tu penses? Parce que boata toko boana me bala bankakutu samuo wanata. On a peur qu'il naisse des jalousies entre les parents et la marraine. Voilà. Il dit, non, c'est moi qui la coach. Non, c'est toi. Non, tu vois? Donc on choisit un seul. Lega lete bonga kwa pole. Tala tata na mama bonga, tala mama na mama, tala tata na tata. D'abord, il doit me aussi. Tu peux demander à ceux avec qui tu as une affinité. Donc tu choisis un ou une. Mama Bindeko. Mama Bideko, diga moi tu as terminé ça. Bakili mambo. Moi, je savais.